Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahise de. Etu tu Burma Camp, Sunrise Colony, Dimapur District te ahise. Aru etu mati tu kot te ahi kena ase koile tu thik DMC, Dimapur Municipal Council la dumping waste thaka osor te boundary wall touch direct etu jaga te ahise de. Aru etu boundary wall tu already etu government khan para dali dise na. To etu dumping waste tu tai khan government khan sanction kuri kena few crore sanction kurise tate Zangi aro Sojuku la boundary te tate ekta dangor construction ja ase tate shifting kuribole. Hoile bi etu mati tu ekdom emergency thaka para last year 600 rupees per square feet, 30 lakhs hisab te bikai thakise na. To etu tu ekdom sida sidi 50 by 100, etu road touching tu 50, aru ephale para loi kena wall tak tu 100. To etu side te bi 50, east phale, west phale 50, aru north te 100, south te 100. To 5000 square feet olai. To last year tu 600 rupees pa bikai thakise to. To etu sal te beginning of the year phale. Hoile bi manu khan dumping waste osor te thaka para ene nolai kena ase. Hoile bi moi kobole thaka tu poisa bishi thakise koile tu etu invest kuri kena loi lobi. Kiman etu dumping waste tu shifting jabole ase. Etu apni khan nijor Google te jabi. Dimapur dumping waste central government para kiman sanction kuri kena ase koile tate 50, 60 crore sanction kuri kena ase. To etu Zangi te construction jai ase. Tate ekta dangor dangor na plaster rasta te four lane pa Zangi para Sojuku ja time te ekta dangor wall lagai kena construction jai ase. To probably etu tu shifting hoi jabo. Kile mane colony manu khan bi objection kuri ase na. To etu sosta para dia time te kini kena loi lobi. 600 rupees para bikai thakise, etu ekdom lump sum para emergency thaka para last year tu 30 lakhs thakise na. To ekdom straight away 8 lakhs minus kuri kena square feet system bi nai, direct 22 lakhs rupees fixed price para di dibo. 1 taka athana bi kumti nai de. Emergency para kumti hoba. Emergency hoi jaise to. To pata ase, rate pata ase, government pata ase na. Pura ready made pata kini kena apni khan naam te direct transfer kuri dibi. Aru etu colony la gaonbura la signature lagi ase ki ase, etu sob ulai kena di dibo na. Aru etu mati tu ekdom genuine ase de. Garbar sarbar habi jabi eku nai. Ete plot charta pasta ase. Aru rasta tu etu ahibo na. Etu bi ekta plot, etu ete bikai thaka etu plot, oh, tate bi wall lagai kena ase plot. Etu manu khan ete post lagai kena ase, plot, plot, plot loi loise. Aru tate colony la rasta na. To ekdom fertile, dumping waste osor thakile bi fertile ase. Whole year etu Bihari khan para agriculture kore. Etu ase de. To ekdom 22 lakhs fix kurise koile to around 440 rupees nishina lai square feet te na. To 160 rupees discount kuri dise. Etu square feet system nai, direct 22 lakhs anibi, loi lobi 5000 square feet. Etu tu 440 nishina gire de, 22 lakhs kurle na. To Burma Camp te apni khan kote, kote, kote hoi dibi, kun bi 440 te square feet te nabikabo, sidai sidai ase. Etu khan bi nabikabo, osor osor te bi. Tai khan bi etu dumping waste osor thakile kun bi nabikai. Kile mane Burma Camp te etu tu thik hotspot area hoise to na. To manu khan tu Burma Camp te 900, 1000 enka ja ase manu khan. Kunba jaga te 800 bi ja ase na, kunba jaga te 1200 bi ja ase. To etu tu ekdom apni khan jackpot pa ase bhabi kena kini lobi. Kini kena rakhi thakibi. Aro kini kena building bi uthabo koile bi rental apartment uthabole pare etu khan no. Etu khan bi sabi to 50 by 100 thakibo etu khan bi. To ete rent utha ase tai khan bi. To dumping waste thakibi na thakibi eku matlab nai na. Aro ete by chance etu future te etu dumping waste jaise koile to aro etu mati la value tu aro uthi jabo. Kyo etu next to government aro kiba development te dali dibo na tai khan. To etu ase de ekdom sosta para, lump sum para 22 lakhs fixed price. Athana bi nai de, serious buyers. To rate pata ase, kini kena rakhibi na, pata apni khan la naam te transfer kuri lobi advocate dali kena. Etu to DC court etu pata bana khan banai dibo. Ekdom simple ase. Aro gaonbura sambura ki signature sob ulai kena di dibo na. Aro verify serify sob kuri lobi na. Ready made rate pata ase. Direct kini lobi, apni khan la naam te transfer kuri lobi to ase. To 22 lakhs anibi loi lobi de. Etu sosta nishina kote bi napabo Burma Camp te. Pai thakile ami khan ke bi khoi dibi. Hoile bi pabole nohoi enka sosta para na. To ekdom 50 by 100. Etu side te 50, tate phale 100, tate phale 100, tate phale 50. Aro utu side tu government para wall lagai dise, enka wall lagabo koile bi kam se kam 60, 70,000 jai jabo. Pillar lagai le na. Aru rasta duita ase, etu flooding area nohoi de, agriculture land ase, fertile land. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution tu contact kuribi. Contact number dibo 7005170189, alag number bi dibo 8413954173. Rasta duita ase. Ete para olabo. Kile mane tate bi rasta ase, sob ete plot plot ja ase na. Oh, tate toh aro manu khan pillar lagai kena ase. Pillar bi tera mora lagai dise. To etiya rasta di ase etiya. Etu entrance hobo. To etu nishina alag alag budget sabo gele ami khan la YouTube te eni sai thakibi, tate mati bishi dali kena ase na. Pai jabo tate. Rasta tu etu hobo de. Aru tu dumping waste tu ase. Etu tu hati jabole ase. Eku tension nokoribi. Poisa bishi thakile tu kini kena rakhibi na. Aro rental apartment bi banabole pare. Aro rakhi thaki kena aro government lote patta nam transfer kurila piche te loan loi lebi aro building uthai lebi ete. Loan la poisa para. To aste aste loan terai thakibi, rent la poisa bi khai thakibi na. To etu aro Burma Camp te dal de ase de. Sunrise Colony. Aro apni khan kilometer check kuribo koile tu nijor Google pra dumping waste to Dimapur railway station kurina dababi. Tate kilometer ulai jabo. To etu nishina alag alag budget sabo koile ami khan la YouTube channel sai thakibi na. Bishi lagai kena ase. Aro sabo koile tu ami khan la tu genuine genuine mati pai jabo na. Sabo koile ami khan dikhai dibo. Hoile bi advance pra phone kuribo lagibo. Ami khan bi alag kam bi thake na. To etu ase de. To aro ek bar dal de ase. Naga Business and Solution. To 22 lakhs de. Thank you so much.